Bravo, bravo. Ćao, ćao, sarinenđe, ćao, ćao, Romalen, ko celo sveto. Tumen dikhena o najšužo romano portali Roma News, hem i emisija Duj te kvaš đerale. Me jum o Sejo, hem šaj pendžarena ma kotar purane emisije so hine nekada ko Roma News sar Čerki kafa, gudlo muabeti, hem hine amen jekh tikno kvizi angleder ko Kahoot. Ama eče avdive premierno, me amala i tane akate paše zalo mande, hem ka ćera jekh, ajde te phena sar jekh humorističko debat, sarkazm emisija, kaj ka ćera romano lafi muabeti so phenela pe, hem te nakhel amenđe šukar o vreme. Ajde te na te dikha, me amala, ajde o Avdo, pošto ov tano najđeralo maškaro amende, neka prezentirini pe hari kokri. A, Seo, šaj te upacina ma. Kotar džal pe, kasi, kotar o podžeralo, tu dali o, sar akana dijabuti? Pa, me na računava baš maškaro đerale, aha, me, so se asaja, aš. Pa dik, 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 a, ja. Mašala. Dobro. Mašala, znači, dobro, phenela. Na džanava fokus, ali pobaro šero, podžeralo. No, da, šivo. Bravo, bravo. Neka počminava. Me jum Avdo Asanović, me amalenca akate. Amaro cilj akala emisija i tano te asa, te zajbina amen, te pokušina te arakha istina, zaedno te siklovala, te ćera lafi ando bilo so, bizo restrikcije, bizo filterja. Bizo filterja, te si šaj pokažina so dži akana amen siklila, amen te siklova zaedno. Odova ine i inicijativa tani but šuži, but jum zahvalno Seo so sa akava tu organizuinđan, em pomoću Sefe, akava than, prekrasno, but šukar. Hem, ja, isto zahvalnost mangava te ćera baro o klipi so ćerđa amenđe o Denisi, Jaško, muzika. I muzika. Denis, ando, odma ando jekh lafi završinđa. Samo so vaćerđum, te ove sasto but. Neko sasto, Jaško, neko sasto. Hem o Bajram, Gypsy Band. Oven saste but. Oven saste, čale. Okej, ajde na te dikha pana jekh puti o intro, ajde. Ajde, može. Super, super, bravo. Fantastično. Bravo, fantastično, bravo. O klip tani šukar, nego me moram čak te čela. Dobro, na, o budžeti trošijamo pare ko delija ine, em na ine amen kamerače. Na džana te phagame, na džana te phagame, na me na džane. E, ama, jekh kolendar ličijama ja hari opro tute. Okej, Sefo, te šuna tu hari, te šuna koj jan tu. Ja, mo nav tano Seferim, ali sare džane ma sar nav Sefo, me jum andi akija Norrköping, ki Švedska, živinava kate odavno. Me bavinama, dosta džanena katar koj tani Norrköping, andi Švedska, bavinama romenger pravilja, romenger pitanje, isi amen jekh udruženje ki Norrköping, kaj šaj te phenav da najbaro udruženje ki celo Švedska. Volinava te bavinama u vezi akala pitanja romenger i volinava naravno te družina amen i te nakha šukar uopšte. Ača dobor manca, e Sejo džana ma but berša, e Abdula isto ačhađar, i amen trin amala jam dugo vreme i nakha šukar ačhađar. Ađar, ama dik, šaj te vaćera isto ađar, ajde me hem tu ko real time dikhaja amen dosta puća, ama e Avdoja, kava i tano trito, štarto puti sar dikhaja amen, šaj te phena. Uživo. Uživo ađar te ćeda amen ki kupa hem te nakha. Ama mora isto te vaćerav jekh aver buti. Okole diven de Avdo vaćerđan ma e diso so jekh Rom avere Romese but phareste šaj te vaćeri. Tu vaćerđan čhavalen, tumen jen maje poklon kotar Devel. A na, Avdo, me aver čhane hari dikhava. Me phenava so tu jan amenđe poklon kotar Devel. Sose, iskreno, ako dikhaja relacija maškaro akana te phena mo gav, hem ti glavno diz, tano 300 kilometre, tu tharđan ovor, da? Ja. Aljan akari, odvaj. Dobro, odvaj, bravo. Isi tu pravo, em te. Jeste. Šaj te vaćera ađar so tu avea kotar Stockholm, glavno diz ki Švedska. Ja, ja. O Sefo ki romani mahala ki Norrköping. Džanol pe ki Norrköping. Kobor romane čhera isi? Pa čhera na džanav baš tačno, ali o pedero 250 jam milion posto, ali šaj te phenav negde oko između 3 do 4.000 manuša. I odova te phena amen, akala Ferdi, Orhan, bravo, amen arli Roma so pripadina, andi te phena Makedonija, Srbija i Kosovo ačhađar. Amare baš has amare Roma, ja. Me poreklom gautno jum, ama em avdive živinava isto ko gav. Znači, semafor na džanava so. Ama mora te vaćerav tumenđe isto jekh aver buti sar me tumen dikhava. Tumen simbolizirinena duj buća. Znači, svako tumendar me tumen dikhava ko duj buća. Eče primer, Avdo dikhava ki šukar duša. Maškaro najšukar duše so upoznajum dži akana, tano o Avdo, ama isto hari em ki filozofija. Ked počinea oleja te ćere muhabeti. Mo sport i filozofija. Da, da. Slabo trenerinea onda. Da, trenerini previše, trenerini. Da, dičola. Često izgledinava nenormalno putenče. Eče primer, e Sefo, muršano šužipe. A, sar phenea. 100%, 100%. Hem stabilitet. Odova so isto le obala, dobro, na, odova isto. I dujto so i kaj tano me sar so dikhava le, tano stabiliteti. Ja. Dželjam zajedno ki Indija, me mislinava te na ovel ine zalo mande, na te irina ma ine dživdo. O prvo dive baro rojbe ćerđum, ama oleja sa gotovo, phravde o drumija ine. O dujto dive ka phene kotar Indija čače jam. Struktura, ko sa. E, ked phenđan struktura, e pa me jum ote, ki struktura, hem hari akana te phena umetničko jak. Te phena hari odova. Ajde na, džanena so, da ne bi akana amen samo te ćera baš but, but, but fokus te ovel ko muhabeti, ka probina samo hari te dikha hari komentarija so vaćerena. Eče, kate isi amen jekh but šužo komentari, šukar rat sarinenđe, posebno amare duj te kvaš džeralenđe. Neka ovel sasto amaro phral. Pozdrav, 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 Milanese. Eče, pana jekh phral amencar, ama olestar ka ćera hari pokasno muhabeti. Neka ovel sasto. Eče, isi amen pana jekh akate, o Lamborghini, pendžarea kale čhave. Ja, so Samiri, čhavo, Samiri, pozdrav. Neka oven saste sarine. Em amaro baro umetniko, amo phral, ov sasto but so dikhea amen. Sastipe em šaj ka resa amen jekhvar ka ćera pobuter muhabeti em tuvaja. Yes. Akava, hajde samo hari ako šaj te šuna, so šaj te ovel o koncepti kotar akija emisija amen so ćeraja la avdive. Znači, mangaja te čhiva pečati ko odova da amen akava sa ćeraja ko volontersko nivo, hem jekh družibe. Ama sar pana dikhena tumen, da bi te da jekh slika amare phalenđe so dikhena. Te sikljova istina, te roda la zajedno. Mada istina i tani but čudno stvar sar te ćere lafi latar, jer subjektivno em objektivno istina tani različito. Manuša, na primer, akija šola, plavo, odija tani objektivno plavo, em plavo ka čhol. Bilo sa čhola, znači, fakta tane samo plavo. I tu i nesavi nijansa subjektivno ka dikhela po otvoreno, otvoreno. I ote avena o sukobija maškar. Ja. Tu dikhela hari mange, hari, i ked objasnina jekh jekhese, pučena o problema. Ja, me mora te sikljova nesar te ava ko maškar, te roda stvarno fakte ando bilo savi tema kana ćera lafi. Bilo so. Religija, nauka, životna pitanja, avdisutne pitanja so isi amen, valjani te sikljova len zaedno, em te šaj da nešto nevo amare čhavenđe, te šaj on te sikljonen da amare istrage ili sar te phena amare greške da so ćerđam ko životi, nema žal. Na samo da, avdo, morali te čak i godi akava da moram te mothova isto disaj buća so osetinava me ađahar ko amende ko Roma da amen ja možda previše, sar te phena, tabu, na sminava, džajpe te vaćera disaj buća. Me bi isi ma želja te vaćera kate hari pofirena disaj buća, ka šaj te vaćera te, znači, otvoreno, hič te na ola amen nisavi. Save, ako već phenaja teme, save teme šaj te oven odova? Save tane ola tabu teme bizo cenzura, kaj baš, ajde amen te phena trin štar teme, so mislinena? Pa e primer, religija kaj doninđa o muhabeti o Avdo, da ladža možda te ove jehovno svedoko, ja budisti, ja hristijani, ja so džanav me, pa kaj na hari, pa više čačkina amen, tano možda ko seksualnost, znači, savo homoseksualiteti, na primer, pa najbari koja i depresija, so manuša mudarena ko psihičko naboripe. Roma niko na ćera lafi adaleste. Taman neka se pominea me i umari. Ki depresija, za sala će so depresija. Ladžo te pomini pe uopšte odova. Ladžo te pomini pe. Šaj te phena amen, te dža čače ko Roma ko doktori, but dijagnoze šaj te dobina. Nego amen na džaja, em nane amen odola dijagnoze. Na, čače, ked razmislinea, eče primer, okova šutle mujesor. Ja. Nali, vičina le šutle mujesor, ama ov isi le, sar phenela pe okova, jest, jest. Bisterđum be, autizm, ja, nešto fobija e so len do manuša, socijalno, socijalno agorafobija. Ja, znači, džar, znači, but isi la, but. Tu pana, Sefo, sar dikhea, pana sar bi tu to ćefi bi ovela akija emisija te džal ponodri, poanglal. Sar so phenđum angleder, kaj isi ma ćefi čače te vaćera ando akala buća so tane tabu, a naravno isi ma ćefi te podelina hari so možda džana, so možda sar informativno te ova akija emisija, disaj buća možda so džana, so sveto možda nane baš upoznaime, i ako kobor šaj, kobor džana te podelina odova amenca isto. Džanaja, ja, na džanaja sa, naravno, naravno. Rodaja fakte, znači, zajedno rodaja, na primer, dolaja tema, bilo savi, trin džene, te khuva stvarno te roda, te istraživina, hem naučno, hem filozofično, hem sar o manuša uopšte amare razmislinena, te šaj te da nesavi slika, koja je opširna, koja je tani istina. Te na Sviđa pe ma akava lafi so vaćerđan, amen na džanaja sa. Amen ćeraja samo jekh muhabeti, ajde te phena mahalakoro muhabeti. Ele semi mahalakoro muhabeti. Na baš ova hor hor, nego inteligentno semi mahalakoro muhabeti. Akana džiljum dur džanava. Ama isi amen jekh manuš kova sa džanel. Jeste. Ja, o profesori, samo doktor, profesor, filozof, o Almiri, znači, o čhavo čače isi le diploma, ćerđa buti ko Manchester univerziteti, ćerđa buti ko Berlin, ki Atina, bisterđum, tu džanea isto, pendžarea le, me mislinava hari. Ćerđa jekh puti ki Stockholm, me mislinava, nešto ađahare. Ama, But uspešno manuš. Uspešno, nane kaj, selami džo leste, ov našti avdive alo amencar, sose ki Zimbabve nešto isi le buti, predajini nešto. Na džanava tačno so, ama nadinaja amen. Sledećo emisija te ovel amenca, makar jekh 15, 20 minuća te del amen o fakte, kola amen grešinaja, kuri isi amen amare greške, te šaj ispravina amen, em te del amen. Sastipe, sastipe, nadinama so duri ki Zimbabve ka nakhel šukare, em nadinama so na te dolel le i korona. Mi prvo emisija sar introdukcija, amen so ćeraja lafi, uopšte dali manušenđe sviđini pe tumenđe, em amen, akava amen volinaja te ćera zajedno, ma e akava sar te phena, sar suno alo so ostvarinena, em zajedno, em najšukar amalenca zajedno. Ađar, ađar. Tumencar kedijum, sam dži kokri kedijum, da? Okej. E pa hajde te na ka khuvali ko pohor teme, sar phenena, a? Hajde te na, Avdo. Ajde. Tu isi tu ćefi te phrave jekh tema so tani aktuelno. Aktuelno, te vaćera kaj te dža, hem kotar te irina amen, odija tani tema aktuelno. Ja, e, taj but bari tema, ka pokušina nesar te pakujna la po hari te ćera lafi. Korona, COVID-19. Ja, me verujnava da virus isi, postojini, manuša merena kola. I o virus funkcionišini ađahar ked kola ko telo, da bi ov preživini, to imunitet perela hari tele, hem kola bolestija već isi tu, pojačinena pe. Ko isi tu, na primer, pritisak, srčana problemija, našti dišine, ja pušinđan but, ja nešto isi ko to telo, pojačini. Ali isto emisija ki strana so but politička aspektija. Aspektija isi kola, ako na hijam hari te probudina amen, te roda o fakte kokri, but puča desisalo da amare države, bilo kuri živinđam, hovađe amen bute bućenca. A samo akala bolestija, kola propagande, sve i svašta desisalo. I epidemija barili već, me mislinava, poviše akate ki godi e manušenđe. Ked živinea tu ki dar, tu još gore to imunitet funkcionišini. Tu ako jan non stop ki dar, tute uopšte na funkcionišini ništa ki harmonija. Hari nesaj prehlada dobinea, uf, šaj dobinđum akija korona. O manuša, amen nane logično uopšte, tu jan ko avioni, celo vreme mora te akhare maska. Ako činđan bilo so te has, onda šaj te ikalin maska. Dikh so interesantno. Nane nisavi logika. Nane nisavi. Hem hajde te vaćera akana, na primer, tu haljan nešto lošno i gas isi tu ko vođi. Mukljan o gas otar. Da. Celo soba mirišini. Ja. Nakhlan do te pantalone, o gačice. I isto, odova, ali odova filteri, odobor nane da bi šaj te spasini, da, do potikore partiklija kola postojinena, znači o COVID-19 virus kola. Znači. A tane pana potikore. Jedino zaštita ako mangea te ol, mora tu kija gas maska baš. Vare, ko te phiravi ko javnost ađahar. Da, ali em ki istraživinea hari poviše, ki džaja duplje, duplje. Me delujnava butenđe sar jekh conspiracy theorist, sar vaćerena akala. Konspiracija, teorija, ali konspiracija. Ali so džana, but o znakija džana nodri, istraživinea poviše duplje, kuvea, sa či hari nesar našalđovea da. Šaj te vaćera sose odola kola lenđe profitno te ovel len akava epidemično celo dunjaja te phena te patinel. On šaj te irinen, znači, o laž te izgledini but, but istina, a istina te izgledini laž. Sose avdive i tehnika odobori tani džandi da džanela sa razmislinea, kova klik ka klikine, pratinđa tu pandž šov berš, džanela tu tačno sa i muzika volinea, ked uštea sabale, ked ka sove, savi hrana sviđini pe će, kola amala te kle, sa so ćerđan o SMS, pomoću sa odola tekstija sa, džanela tu pošukar, dali to dad ti daj, odova tano jekh najzoralo algoritam, odova artificial intelligence, ka pomožini da svako manuš ka ovel but providno, hem šaj te manipulini pe but, but, but loke. Ked džanava sa tutar, džanava to korako so ka ćere pane, onda me šaj te manipulirina tu te ćere so me mangava. Te irina ki korona, ajde. So se vičini pe COVID-19? Dali so isto 2019, dali džaneli so? Ne, nema jasno, ali ne samo COVID-17 ili COVID. Znači, akava COVID-19 so vičini pe sebepi dešofto COVID-ja angleder postojinđe. Da, akava tačno. COVID-19. Znači, dža. Sose on ćerđe istrage koko. Ote perela i sumnja. Sose bi neko, ako je nešto naturalno, a andi natura, bolesti. Prirodno. Prirodno. Ovi zabranjeno te ćere patent kova. Legalno na sminea te ćere. Ali CDC, Central, samo mi čini koja što je. Central Disease Center. Oni već ćerđe patenti pana 2000. godine, 2005. Ko COVID. Ki korona. Hem ako tu, na primer, manufakturinđan odova, ako tu fabrično ćerđan, proizvodijan, proizvodine, onda isto odova je zabranjeno, odova je biologično oružje. O sol duj strane ijan krivo. Eke istraživinea kola, koj odova so investirini ko ola firme. Ko platini len, WHO, odova World Health Organization. Koj olengro šefi. Save manuše čhiđe andi Eritreja. Jekh kova ine warlord, naj nenormalno manuš. Kova ćerđa ratište sar ćhere ki Srbija so ine akala o kapetanja ando najgore militantna manuša. E, savke čiče, a so najbari firma koja ićeri amaro zdravlje, sar te ponašina amen, sar te ćera. E, savke manuše čiče ote. Ko čičale? Bill Gates Foundation, odija Melinda and Bill Gates Foundation. E, odova, hari bi mangava te pučav tut, o babuši. Ja, znam so prale so unuko so čhavo, ki mahala so bešena. Zalo puta, o Šabani. O Šabani, prodavnica so phrađa anglede. O Islami. Islam. Po odova ćerava će. Me, bravo. Ova ćerđa da o Bill Gates sakriva. Odova mangi te pučav tut. Ađahar vaćerđe, akana na džanav. Dik, interesantno, ćerđa e Šabaneso, Šabane, interesantno, so si iklona lesoro nav ko sa ola buća. Interesantno te pratine tu e lesri, ova Bill Gates, lesri istorija, sar ov počminđa po ti karijera. Em so ćerđa o zadnja 15 dži o 20 berš ki Indija em Afrika. Sa odola istrage, so ov ćerđa, so ćerđa, sar ruminđa e manušengro životi skroz, nigde našti te arakhe ko internet više. Sose, ov ićeri o Google više isto, činđa le, činđa o Facebook, pomoću akola, činđa sa o bare YouTube isto, amen ako akava prevodisalo šaj, te šaj nešto protivini pe, protiv odija agenda i kalena taro video, sose akava video ako džala ko Facebook. Mučisaljam kobor berš, be. Tu najbari istraživačija kola ine olen but baro programija i kalena len ando E pa dik, YouTube. Me mučisaljum, primer, ajde, mi si ma ćefi o Google Translate te čhivel romani arlisko čhib. Ama akana ked već vaćere, akava phena pošukar ma. Pošukar ma. Ja. O problemi so, hajde, so obično manuš, sar me tu, kaj amen te roda amare fakte? Kaj amen te dža te roda soj A, B, C, D, ando akava virus, em so desisalo. Prvo virus tano pana nane identificirimo ko genetično kod. Na primer, kad o virus ked khuvela ko telo, na borsaćeri manuše. Najispravno način te arakhel i, te arakhel lese genetično kod, ja, te separirine le avrijal, te bešel ko odova than avri samo ov, te le 10 ili 100 manuša kola i saste, te čhiven ano lende, hem on sar pretvorinena antitela ili sar saslarena, ađahar ikali pe vakcina. Znači, jednostavno, ali pana, dan danas, tuće ked dena tu pozitivno rezultat ando virus, nane ando virus, nego ando sa te simptomija samo. Kola simptomija tu isi tu, a save ola, temperatura, kašljanje, sa so ine sa obično prehlado, hem akava isto. Odova i tano, znači, čiče manušenđe dar, odobor dar, da manuša ki bolnica mule kokri, čhavore kola ine namborme na sminđe te ovel len niko uzo peste, samo jekh roditeli ili ponekad ni jekh. Familija kola mule nekastar, džele te parunen pekle duj trin manuša samo. Kozom, znači, rumiđe i ekonomija, amen akate ki Švedska, pana našti primetina odobor, ali primetinaja dosta. A ola države kuri o manuša ćerđe so jekh dive, duj dive, trin, on našti preživinen, ako amen akatar hari na postigna te pomognina nešto. Makar habase pibase. Hem ka ovel gore, ako avela akava second wave, so vaćerena o dujto krugo, znači, ka ovel katastrofa. Nadinama i te na ovel nikad. Pale me vaćerava, dik, but delujini da sar me phenava o virus lažljivo, na, o virus tačno postojini, ali but i lokej te manufakturini pe, ola i tane proizvodini pe. Proizvodini pe. Znači, odola manuša kola bavinđe pe odole. Hem kola i tane profesorja, olen šunđum, znači, on phenena akava i dela pe andi natura, hem programirisala. Ađahar vaćerena on, kola i tane ko odola top, sar te phenav će, scientist, odola so istraživinena so. Ali ipak amen nane amen sar odova te dikha. Nane amen način sar amen te dikha o fakte. O fakte samo i ćerde, ke koja ko Wikipedia ili kova, odova i samo čifte ando odola manuša kola ićerena o Google hem Wikipedia, enciklopedija, sa on kola ićerena o glavna, i niko aver našti te izmenini. Amen ka khuva ki jekh era soj hine ke počminđa o Sovjeti akala fašističko hem te proizvodinen nevi komunističko partija Mađar. Kuri niko na smini aver te vaćeri nego so on ka phenen. Tu, znači, ako nane tu free speech te ćera lafi ando bilo so amen akate, ako nane substanca ko so ćera amen tu lafi, ne mora manuša, nane odobor glupa. Abe akala vaćerena bez veze nešto, i ma šunen. Ali ako amen pokušina te istraživina nešto, em tu frdea odova, ikalea ando internet, onda nane amen free speech, sar phenela pe, sloboda priča, sloboda priča. Znači, nane tu nisavo debat nekasa te šaj te ćere, sar o vreme ando Tito. Bilo ko ikisno te ćerel nešto suprotno, našalđola. Ađahar. Men so mislinea dži keda ka ovel akala? Našti te da tu odova odgovor tačno, ali me mislinava akava ka trajini dosta. But i nezgodno situacija, amen, me jum, znači, kana ki Makedonija ni lese. Hem pelum ko sukob jekhea ko City Mall, ne izgleda mi. Ja, City Mall, o Securitas ote. E me i maska inćerava džakate. Hari peli ando nak. I, ej, ti ajde, samo džane okova. Obična manuša ovena sar ko nacističko način so ine ko Drugi svetski rat, džane, okola so ine. Ola ine obična manuša. Ola so čhiče manuše ko concentration camp, sar vičini pe. Ko logorija. Ko logorija. Ola ine obična manuša sar me hem tu, policajci, security guards, ola, hem on ule nenormalno. Hem akana ovena manuša nenormalna, koj odija pozicija. Ko phena, ej, čhivi maska. A i maska ništa na pomožini tu, čoveče. Da. Dali mislinea, vaćerena vakcina, dali mislinea so, ako ka iklol vakcina, ka pomožini amen diso? Te šaj te na la la, najbolje bi bilo. Ali ka ovel zakoni da mora te lel. Ko dija vakcina na ka džanđol pe tu. E Švedska već kobor naručila, 8 milionja doze. Pa odova ine o cilj, mislinava sar. Znači, pale te minava sar o Šabani, sar. Da, babuši, babuši. Babuši. Nego, i korona ćerđa but promija manušesoro dživdipe, em barem diso man so dukhala ma but, odova i tano fudbal. Čače, fudbal. Posle po fudbal, but, but, but avera buća, ali so najviše me voljela te pratina fudbal, pošto jum dosta aktivno sar lider, sar te phenav će, akale ternije, akate ko jekh lokalno klub, Jaguar vičini pe. I voljela te pratina, na samo da te pratina akija lokalno fudbal, ali naravno voljela te pratina i akala bare fudbal, ja. Pa, žalosno, but žalosno, preterano žalosno, ked dikhea bare timija čo Champions League, mora te vaćarav prema so na strane dale Miljo Seo, valjam te dža za Tursko, te ka Champions League. Ma, odova našti šunav. Champions League. Pa dobro, či ispelo aver nešto, pa. Ali sebepi akija COVID-19, korona, našti dželam nigde. Valjam te slavina amaro rođendan. Plus valjam te slavina to rođendan. I na, hem to rođendan. Ja, ača dža, pošto e kurko između mande i tute samo. Ama, dža, sa, je kurko? Pa 23. tu. A o berša? E, pa dobro, berša se. Tu januari purdere manda. Ja, ama fudbal čače preterano, preterano, znači, patini ili incidela, posle po fudbalerija, po ili amen, sar gledalci, sar publika, o tribine tane čuče. Kobor našalena o klubija sebepi odova, kobor našalena o manuša sebepi odova. Ili ked čhelena, na primer, če te ka primer kada... Leo finale. Ja, finali, bravo. Kala Paris Saint-Germain čhelđa finali protiv Bayern. Bayern München. Veoma sam čeke kjum divizija pet, šest. Ja. Znači, katastrofa, čuči, nane odova, nane odola osećaj, nane odola akcije, nane odola sebe, nane odola, nane odola, samo, ja, vaćer. Doktorja ikislea avrijal hem te žalinen pe, hajde, bisterđum o hapi samo čhinađe za produkcija, a producirisalo jekh 20 berš angleder non stop za maleriju ikali, zajedno sa zink, hem sa stari korona, samo za 8 do 12 sati nane tu više korona. Odija zabranisali više te proizvodini pe sose. Nane la nisavi šteta i o hapi. Hem nane len nisavo objašnjenje sose čhinavena. Nažalost, dikhea kate ki Švedska na, on nane baš ađahar, pošto dosta naivna tane o Šveđanja. Pale valen tu ara dosta so jam ki Švedska. Ja, ama dik, hari zlo ovela mije. Sebepi so amen naivna, ama tu, tu ki Makedonija, Srbija, hem akala Balkan države, lockdowns. Da. Odova ked phandena, policijski sat. Tu na sminea te ikljove avrijal. Da. Tu džane li savo osećaj tu isi tu, no? So jam phanlo andre, ki dar, non stop, hem kuri šaj tu te pojačine to imunitet. Našti, ja. Ko sako mišljenje. Da non stop jam ki dar, non stop ja ka mera, ka meren o phure, ka zarazinen pe mi daj mo dad, ka meren 100%. Pogotovo murša, ked hari ponavorme, kuri si odija logika? Amen nikobak maske na koristinđam. Hem kuri si odola cifre da poviše muljam. Kuri si odola cifre da. Hem odola o cifre isto nesar ki zajebancija, bolo. Sa akala aver smrtija so ine. Srčana, sako. On smajisale, a korona uštinđa sa odobor. Sose, sa odola so ine. Nane šukar ta sama, na, ali odobor amen manipulirinđe amen, da našti dikha ni istina, em ked pomina, ače, to hranin mi daj mo dad manca, jeli, ked ćerava lenca lafi, on non stop ki srpska kanalija dikhen. Hem lenca našti ćerava ko lafi. Našti, našti, pošto phena sar, me manglu te phenava akava da amen ki Švedska jam dosta naivna, verujna te birina so vaćena amenđe e vlada. A mada isi amen ko rat amen so jam Balkanci te phena, volina preterano konspiracije. Volina o teorije ki konspiracije. Da, ali nane sa, nane istina ote. Odolese više džana akana so istina so na. I odova hari džane mučina amen. Valjani amen te konektirina hari o dot, sar vičini pe, o kopče zajedno, te čhiva len zajedno, sose but hovađe amen angleder, tu, samo dikh amari istorija. Amari istorija totalno irimi naopački. Sar i pišimi samo kola pobedinđe o ratište. Ađar, ađar. Hem akava so desini pe akana, akava ja stvarno, nešto stvarno, hem ka pomožina amen jekh jekhe, te ova, te sašljara amen, hem nevo sveto ka iklol ando akava pošukar, hem poviše harmonija. Ili tano najbaro laž decenije. Kova je spremno te čistinel hari populacija, da bi nesavo šejtansko plan isi len, so te vaćerav, na džanav. Jer so pohor khuve ko odola buća, izgubine. Ked jan hari ko ola planija, palem ka irina amen hari ko fudbal. Može. Fudbal na dikhaja dobor atraktivno, ama igračengere plate uštena. Uštena. Ja, ote politika but se, ote, naravno. Pa irina amen, dža te irina politika, ote tani, naravno. On ki početka sare bare klubija dikhe vaćerena pe igračenca, dikhe te smanjinen. Disave dobrovoljno smanjinđa, diso zoreja. Džanava ćerđa do Messi. Te čhinavena akava manušikano kontakt jekh jekhe te ola amen. Nego te ola amen prekalo telefonja, prekalo date, te učina škola, znači, prekalo koja, dži o doktori me akana, jum len bormo celo kurko. On mangena odova, ama našti, amen ipak. Me našti ne džav te dikhen ma. Na priminđe tu. Na priminena tu. Dikhljum, čitijum ko novine, čhelđa pe jekh utakmica, ama disa, i dujto ekipa, i ćerđa socijalno distanca andi okja aver, em našalđe 32:0. So iklislen te čhelen fudbal onda. Ama nane, ali glupo, da, ali glupo, pa, znači, mora te de metar i pol ili dva. Na, nego na sminea, primer, te phage opro okole aver igračesor, so se, ja. Dali džaja odova čače te uništini pe o sport? A ipak o igračija te oven len zorale plate. Celo amaro manušikano životi sar amen ijam zaedno, jekh jekhe. Znači, amen sikle ijam te dola amen ki angala, te osetina amen jekh jekhe, dodir, ke džaja ko doktori, ov te pipini tu, adžahar hem te osetini tu sar ijan, so i to problemi kova. Sa odova ka čhinavđo. Tu ka ćere ko kompjuter lafi, doktore, ov ka dikhel tu, ka del tu kova. Ja, pa već isi, ki Švedska isi, ja. Čhalđan ma nešto ko Facebook, so i phuri dinđe la posle nesave neve hapja i te merel si. Dok na li čhaj ko, dok na li čhaj, tačno. Isi odija tu so phenja se o Kry, o app, ja. I če jekh app Kry. Saslo. Ja. Ja, to je Doktor.se, Doktor Šefira, kana pravena pe razna. Isi hem okova El Vahuti Hu, 11 77. Većine hem pučea soj maj. Be, digitalno doktori ko, se gotovo, hem roboti ko, pa više na ko manuš. Pa dali amen ka ovel aši. Palem ka irina ma ko fudbal. Fudbalerija ka oven len plata, amen ka čhuva bizo buti. I palem ka dikha fudbal, dali sar? Pa, amen, pazi, pa, naravno, ko volini sport, ko volini, na primer, o ka dikhel, ali donatori so dikhea, so se, dikh sar akana dobinena manuša plate, so but gledaoci avena. Svako gledaoco sar donatori. Tu ko veće donatori, ja so fudbalerija. Pomoću di tu dikhea len ko streaming. Ja. Em on Hajde, ka irina amen akana, ako već palem vaćeraja kotar plate. Da. Ka pominav disave igračija, sar o Pele, sar o Maradona, sar o fenomeni o Ronaldo, sar o Batistuta, sar o Figo, sar, pana but, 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 čak o George Weah, afrička, znači, ma te ćera diskriminacija, kana te phena. Dali tane on pološna fudbalerija, nego avdive te phena o Neymar, o Messi, o Cristiano, Me na jum but ko fudbal, sar te phena, sar tumen, ali volinava ponekad te dikhav. Me mislinava svako vreme isi le poklo pikli tehnika, poklo, Ama dikh, avdo kaj mangava okova čače baš te, so našti te haljova, ako laja akana direktno, o fenomeni o Ronaldo, hem o Neymar. O Neymar lela plata so o fenomeni Ronaldo našti hine ni te zamislini. Znači, akava lela ki sekunda odobor pare, kobor so ćerđa amaro Zlatan. Jekhe beršese o fenomeni. So ćerđa amaro Zlatan, kataro Šveđan. Dobro, poviše lela kotar Samsung akana. Ama, odova vaćerava da o vreme menjinena. Promini pe era, promini pe o gledanost, promini pe o reklame, promini pe emocije, sar so, o sponzorja. Ja. Na smina te bistra o Zlatan, ked dželo za PSG, ov na džanav za mesec dana ola pare isplatinđa len u pomoći so bikinđe, bikije pe o dresija, o dresija, majice, na primer, i isto ađahar o Ronaldo. Ronaldo phagla rekord ko sveto ked dželo ando Real Madrid za Juventus. E, Sefo, akava isto jekh aver buti akana ked pominea već majice. Setinea tut o Cristiano Ronaldo ked dželo kotar Real ko Juventus. Ja. I akana jekh majica te čine, dresi, 100 evrija koštini. Znači, ja, 100 evrija. Okej? Znači. Ama amen odova familijarno, baš odova familijarno, dželjam ko korano. Ja, znači, ja. I e čhavenđe lelum sa po 5 evrija. I na samo i majica, nego hem i majica, hem o šorc. Hem o šorc, ja. Jeste. Akana izgleda me prevarijum e Cristiano. Tu Zerbijano već. Čorđane stari. Jeste. Da. Men vaćer pana, Sefo, sar mislinea celo akija situacija fudbalea ka ovel, ka irini pe li publika? Nadinava me so ka irini pe, džanav so već die predloga, či ki Švedska die predloga do 1. oktombar so mangena te phraven o tribine te khuven o sveto andre. Dži o kobor manuša? Dži o 500. Okej. Trenutno, ali naravno da na to ništa do dova, so džanav so glasinđe tele odova predlog. Ka ovel dosta vreme, pošto on pana mangena te phenen da akija socijalna distancija, da mora metar i po dva dur, o lesli ke kestar. Dikhlum, i ki Francuska mukle publika, ja. Hem ki Italija isto mukle publika. A na džanav kobor, 1000, 2000 manuša, akana ko stadion na džanav, jekh kamera samo, ama palem o manuša bešena jekh zalo keste. Bešena, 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 ama nije to to. Na šunđona, skoro na šunđona uopšte. Nije, nane baš odova. Baš ako ćera isto komparacija maškaro akana te phena Viasat, da, hem Sport Klub. Ko Sport Klub mukena fals publika te šunđol. I onda džane hari poviše isi odova, ja, interesantno. A ako dikhea ko Viasat, plus o Šveđanja nane, primer, sar o korano komentator. Ka ćeren, ko kraj ko VR, ka čhivav dži okola, džahar, kova andre samo, uzi stolica i kuzo orkestra, tu bešea ćhere. Ja. Pa nari ka završina i tema kotar fudbal, em bi mangava te ava dži ko odova. So mislinea, Sefo, tu najšukar fudbaleri, znači, sar fudbal postojini? Sar fudbal postojini? Wow. But baro pitanje. Ja, pa dek, akava i ko subjektivno isto. So, ka se sviđini. Ka se sviđa, ja. Hajde šuna, hajde šuna. Ine jekh reporteri pučla, o Ronaldo čhelđa, o purano Ronaldo, naravno, čhelđa zajedno Ronaldinhoja. Okej. I pučela jekh jekhe koj tano pozoralo igrači. O, sa ine. A šaj te zamisline tu, ili Ronaldo vaćeri so igrači pozoralo tano Ronaldinho, a Ronaldinho pomini so pozoralo igrači. Ej, odova sar maškar amende hari, a? Znači, džare. Ali ke bi te birina, možda mora te phenav da o fenomeni Ronaldo ine među najzorale, pošto me retko dikhljum te promašini. Ili ked ine ko potop, ko najbolje vreme. But, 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 but zorale igrači. Ama dikh palem, Sefo, ako dikhaja hari palal, sa hem o Ronaldinho, hem o Ronaldo, hem o Pele, o Maradona, sa oni ćerđe te phena, ajde te phena, pandž, ja, dži efta berš, baš okova top te ovel. Ja, džare. A o Messi hem o Cristiano, 15 berš, semifinal, na čhelđa pe bizo lende. Ja, džare. Dali amen odova dikhaja momentalno najšužo fudbal? Trenutno me mislinava na te ponovini po odova, naravno, pošto mora te phena da amen mora te ova, znači, te ova amen te zahvalina amen so jam ko odija era te pratina len, naravno, naročito ke ine ki isto liga, ola duj džene. Ali mora te na bistra isto, da e fudbal napreduja naravno preterano but. Trenirena ko aver vrsta način, džanen, znači, rehabilitacija ko aver način, doktorija, znači, sa diso, da but pomožini. But, but preterano pomožini i odolese o džene, naravno, i anglal. Ali akala duj tane but preterano but zorale igrača, naravno. Ali ke bi birinava, me džanav, hari tu dukhala za Barcelonu, ali bi ipak phena iskreno možda bi so. A odolese na, crvena, na, ma e ko vilo Crvena zvezda. Aha, prvo odova ma e, posle šaj te ćerav hari Inter, Barcelona, Bayern München, odova. Ama Zvezda korat, korat. Zvezda korat. Onda te napominav o penale so dole. Me mislinava pauza valjani te ćera akana. Okej, ađahar, oven amencar akana ka dikhen amaro žurnalisti, profesionalno žurnalisti, Adriano, te dikha, te dikha, sar so džanena, ko avera televizija isi len flash news, ama amen isi amen flash news, falš, falš haberi. Te dikha te na ađahar, vestija. Haberija. Samo te arakha. A šaj čačese, na džanjol pe? Pa na džanaja, akana ka dikha. Ajde, šunaja. Pakjavalen dikhutne, šukar alen ki emisija Dujto ekvaš gerale. Ki akaja emisija isi amen naravno sarinenge falš haberija hem ka dikhen. O romane mahale ko Bujanovac vazdinge baro protest, pogotovo i poznato Selma podnesingja žalba ko Haško tribunali, kote so žalinena pe taro Avdo Asanović, soske odobor kha berša o Avdo Asanović na džala ko odmor ko Bujanovac, nego džala ki Šutka. E Šutkakere Roma, za da ma te aven ko problemija e Romentar taro Bujanovac, odlučinge e Avdo te iranen le pohalo, popilo, posasto, povesto, hem ki jekh but šuži funkcija. I Evropsko komisija angja odluka ko naredna 18-to berš ministeri baši finansije te ovel o poznato romano pejači o Džemail Gaši, i pričina i tani soske samo ov džanela sar šaj anena pe šuže pare. Fantastično. Fantastično, fantastično. Andrijanov, sasto but, fantastično, mangaja i dalje te nastavine ko akava nivo. Men, Avdo. Na džanav. Ja, da. Nane ma prilika te vičinav. Nane ma prilika te kontaktirinav ve kako Džemajle. Nane zalo mande momentalno, ama ajde tut ka pučav. Sar odova baš adžahare, mislinea čače li o narodo ki Bujanovca ka bunini pe li, sar odova. Babuši upravo. A? Babuši, ova čače akava isto. Ne verujnava ko ola. Ko ola amare romane lafija. Amen, super, te na ka dža ki trito tema, me mislinava pohari valjani. Čija. Selma, pozdrav Selmače, pozdrav čače. Ki početka vaćerđum, amaro amalipe, čače nane okova ko Real Tid but odobor aktivno, ama šala jekh dive ka ovel, sarine šala ka selina amen ki Kiruna, zajedno barem ote jekh jekhe akova. Tu tharđan te vorda, aljana kate hem odova, but, but, but bari čast maje hem verujnava ko tao ećo narodo, romano narodo, ka počini hari pošukar, popravdovilo te ovel le. Ama jekh isto so mangava te vaćera, jekhe phuredere kako e ako lafi muabeti oleja, vičijum le ine te ovel ma e gosto ki jekh emisija. Ko 5 minutija dija ma 50 komplimentija. Phenava, wow, so i šukar akava, džane, 33 berš isi ma, ama retko odova doživijum. Na koštija ništa e manuše. Ništa na koštija, ama ipak me osetisajlum šukar. So mislinea, ajde, Avdo, džanav, mangea te dodajne diso, dali mislinea da falini hari kora amende amen te počina te da jekh jekhese komplimentija? Avdo, o jeleko, wow, fantastično, čače amen kobajagi okova, o deli, ama tu o jeleko so leljan but šuži kompozicija. Šaj na koštija ma ništa so vaćerđum akava, ama ajde tu asaja. Dali falini amenđe odova? Falini amenđe. Amen but uljam sar te phena, but volinaja te arakha o greške jekh jekhese, poviše odova ćeraja nego te dikha o greške kora amende kokri. A pa o bonus te da nekase, džane kozom tu ulepšinea nekase o dive samo so phenea lese, but šukar izgledinea. Me vaćerđum da, so pominea kova so nešto amen daja, amendar o vreme tano najskupo ko to životo. Jer jekh dive ka čhinav džo, odova em na jana kate više. Me osetinava tumen stvarno sar poklon ando Devel. Em svako manuš dži akana kas dobinđum. Isi ma familija kate, dobinđum jekh but bari familija, em but, sar te phenav će, zavolinđum olen, em on zavolinđe amen, iskreno, ando srce, ki Makedonija. Me živinava jeste Srbija, Bujanovac, ali nesar barilum otar, cidisajlum, poviše družinama ki strana. To ćeri ote kaj najšukar osetinea. Znači, džar. I dunjaja i jekh. Dali akana amen ka živina ki Bujanovca ili Beograd ili kova, tu jan ko jekh but kratko vreme kate. 70, 80 berš. I tu mislinea nešto toklo, to than, ali niko nisavo than nane toklo. Tu samo pozajminea odova than, beše hari. Posle rente cidet. Sefo, šaj setinea tut, amen duj džene jam le ko jekh muabeti kaj čedisale but pevačija. E, akana moderator, čauši, spikeri, najavija odija, bari ćeren. Em phea, aplauz Romalen! I o Roma. E, tri štar džene. Kotar 1000 džene te phena. O problemi tano da amen na jam čače, stvarno na jam sikle. A na koštini o aplauz. Mušese te del komplimentija. Znači, na, samo dva, bilo so, na primer, o Rom ked pokušini te ćerel nešto šukar, prvo ka roden le, ka istraživinen le sa o lošno so ćerđa. Ja. Hem kaj ka verinen tu akale Romese, ova kana mangela te ovel ispravno, te završini šukar buća nekase. Hem na volina te dikhea e Romen te ušten. Ko bilo savo aspekti. Dali biznis, dali ačhar nešto, ili na volina te dikha aver te ovel, jer on kokri na dena pes sar te phena, vreme ili volja da bi on ćerena. Akana mora te pominav e kako so to dad vaćerđa jekh but šužo lafi. Sarine isi len ćefi te oven kapetanja, ali našti oda, mora dži ko tolmaniko, dži ko kapetani. Da, svako lese dinđa o Devel funkcija ko akava sveto. Pozdrav dži oleste, ako dikhela amen. Pozdrav. Svako lese dinđa o Devel funkcija ko akava životo. Tu anen te arakhe koja i tuja najbari rezonanca isi la. Kori tu šaj te de ko akava sveto ti lepota andral. Svako isi ole lepota andral. Ama, dikh, palem ka irina ma ko dova, jekh komplimenti, hem jekh aplauz. Na koštini pare. Ama jekhe ćerela srećno. Džane, okova pherela leso vilo. Am, dikh akana, aplauz na daja odole manušese, odova artisti, ama but kolaj, kaj ka la 50 evrija, ka dža ko odova artisti. Egoističko, egoističko stvarno. Pa 50 evrija ikalđan, šaj ćerđan celo dive but, šaj duj dive, trin dive ćerđan. Romani buti, me jum le ko isto razmišljanje glede. Poterno jum le, ali ki Švedska, znači, sa 19, 20 godina, o prva štar pandž berš so ćerea, stvorinea jekh ekonomično stabiliteti, hem ked resea ko dova činea skupa vorda, te dža ćere ki Srbija, te pokažine da postigninđan nešto kate. Ama tu dža na ki Srbija. Dobro, tega ti ne džava. Aha, okej. Ko mo rodni kraj dželum, znači, falinea tu so uspinđan, mothove čorolenđe odori da tu akari sar ćerđan, so ćerđan, na interesini tu, ali keda avea akari mučinea tu duj trin buća. Pogrešno, sa oda pogrešno, egoističko. Isto amare bijava sar i bazirime ko dova, znači, o pare sar dela pe e muzičarenđe, me ništa nema protiv muzičari, isi ma mala, fantastično manuša, na mangava ni jekhe te khuvav ko nava, ama but baro, jekhe ka khuvav ko nava, Denizi nek ovel sasto, o intro. A džane. Muzikanti sar muzikanti, isi le ćefi te ovel lese platimo. Samo so ćerđum, znači, diklen kova sa, sa završinđa. Nek ovel sasto. Hem mangava te phenav da vreme amen hari te ćera tikore izmene ko. Valjani, valjani. Sastipe ka ovel amen, ked već vaćeraja kotar muzika, hajde te ovel amen te na jekh muzičko pauza. Sar phenena ko, ha? Ašte na te arakha samo kaj tani. Em te dikha. Dikhen jekh šužo spoti so tano ćerdo ki Indija. Ajde te dikha. Nane šukar ked nane tut, muj marena tuva, žalinen tut. Nane šukar ked isi tu, ked isi tu, na mangen tut. Nane šukar ked nane tu, muj marena tuva, žalinen tut. Nane šukar ked isi tu, ked isi tu, mrzinen tut. Šune sere akaja gili, taro Devel tumenge bičhaldi. Sar mangea te mange, sar mangea te mange, e Romenđe šukar našti te ove. Šune sere akaja gili, taro Devel tumenge bičhaldi. isi tu tikno kher, na mangena tute te aven te beše. Ako sinjan barvalo kerdžan kher baro, sar e phenena čor sinjan but baro. Ako isi tu tikno kher, na mangena tute te aven te beše. Ako sinjan barvalo, sar e phenena čor sinjan but baro. Šune sare akaja gili, taro Devel tumenge bičhaldi. Sar mangea te mange, sar mangea te mange, e Romenge šukar našti te ove. Šune sare akaja gili, taro Devel tumenge bičhaldi. Dali sinjan čororo, dali sinjan barvalo, Rom Romese, a mi ak baro karo. Super. O spoti fantastično ine. Apsolutno. Ov sasto se, evo. Na, pa nek dženo valjani te ovel ov sasto. Valjani prvo te zahvalinama čače e gospodinese Zvonkose, znači, džam olea, znači, zahvala bari olese so mukha amen te ćera e džili. I vaćerđam olen nek ol but sasto. Em džentlmen iklislo, amen pučlam le čika Zvonko te na holjanea, kova ne, ov ček čalumi fordija so ćerđam akava. Em i džili tani legendarno, o lafija. Ja. Šunen Romalen. Šunen Romalen, akaja džili. Znači, ja. Ki Indija šaj samo hari, ne mora sa okova te vaćere amenđe, sako mangela te dikhel sar nakhlam ki Indija, šaj te khuvel ko YouTube. Isi ko to kanali, isi naravno YouTube kanali. Ja, šaj te dikhel ote, ama hari nešto vezi spoti, šaj diso te vaćere. Pa pazin, tu sar so vaćerena kote volinea but struktura, imo deo odolea. Šaj možda okova, kaj jam ko Taj Mahal, ko da parno čher, možda i 10 puća phirđum nakljeno, na šukar se ili tu napal, na, isi but mošeri tu napal, na, but dikha nakljeni tu napal, na, dikha kurira tu napal. Ake džela me e čhajenca te čhela. Ja. Ked phim čhaj, ajde se fokna buđim veselina me. A muzika isi? Da, se, a phenela so se bođim te čače veselina me. A na, čače veselina me, plus viči amen te čhela ki scena. Ja, indike čhelena. A dik, me na jum svesno ko dva momenti. E posle neske dikhava le, phenela so ćerđum e čhavese. Pravo manušeno, dve se plavo. Ađar, ađar. Akana po pravilno valea te avel amaro doktori, amen palem bičhalaja jekh but baro selami dži oleste. Pozdrav, pozdrav. Nadinaja amen so odova so isi le momentalno, so posigate ka rešini pe em ka ovel najšukar so šaj. Znači, džar. Falinea amenđe but akate. Jeste. Ama nadinaja amen so ponodri ka ove zalo amende stalno, so phenela pe. Znači, amen čače jam duj te kvaš džerale, ama tu jan odova o eksperti, so phenela pe. Džane sar okova isto isi trin musketarija, ama isi okova D'Artagnan o štarto, džane? Uvek so, ja, uvek ote tano. Jest, jest. Ađahar, ač samo te dikha te na pana jekh, ajde te dikha jekh komentari akate. Pozdrav phralalen, super spot emisija, samo nastavinen ađahar, ov sasto phrala. Pozdrav, pozdrav. Ajde te dikha pana jekh. Svaka čast za ovaj spot iz Indije, pozdrav za Sefo. Adnan Ibraimi, džane koj akava? Samo tuće? Ej, akava i diskriminacija. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Bravo društvo, interesantno so ćerena akala emisije. Ov sasto, ov sasto. Pozdrav. Super, oven saste sarine. Akana, bi ovela šukare maškaro amende te podelina diso pozitivno, dijek pozitivno komentari, nešto pozitivno so desisalo šaj erati, ja diso so džačerena so ka desini pe, nešto so mangena te podelinen tumendar, eče, bilo ko tumendar. O šužo čhavo. So šaj te phenav, ka dža ko dija tema kaj valjani jekh jekhese te ova, te da piko jekh jekhese, te da len komplimentija, dokazi si kotar nada, kur dea komplimenti jekh jekhese, naravno dea ili poviše tutar. Mangava isto te phenav da mora te zahvalina amen, nema veze akana dali verujna ko Buda, dali verujna ko Jesus, dali ko vade Muhamedi, mora te zahvalina amen Devlese da jam saste veste, da jam ko šukar than. Očudo mangava samo te phenav, ne mora te posetina amen, te posetina ko Del ko lošna buča samo, nego uvek ili ke jam saste ili veste. Te zahvalina. Sa so avela. Sa so avela, či džara. Očudo. Angleder te, ače me isto ka podelinav, pa ka čhava e Avdose. Angleder te avav nakri ki Norrköping, na ine ma benzin. I phenava ašti džav ki benzinsko te pherav benzini, i o benzini tano 14 te kvaš, 14 te kvaš krune akate ki Švedska. Na, nane pozitivno. Phenava, okej, ka pherav za 100 krune, dži ki Norrköping, posle palem 100 krune ked ka irina ma. Aj, ma keda ljum 13, čhave. Full tank. Ajde. Na, jekh te kvaš sefo. E, akana račun ko 50 litre. Uj, čhave, a tamane džemajlese. Ajde, Avdo, tu. Pozdravi kako džemajlese. Ja, ov ka menini but šukar buča. Ja. Me ako nešto šaj te len amendar, tano te manga amen o Roma ko jekh iskreno način, te pokušina te sikljova jekh jekhestar. Jer sose amen uvek te ova nesar teleder ando bilo, na prvo so prvo, na te ćera amen but ponosna da amen o Roma jam nešto više, dali ando gadže, Srbijanci, Čibane, ali sose te ova teleder. Te pojačina amen amaren, te manga amen, te kova, ali ma te ova odobor ponosna te bistra da svako manuš tano isto. Dali jam kale, žuta, zelena ili bilo so, avaja ando jekh isto proizvođač, jekh isto kreatori kova ćerđa sa, kova celo univers ćerđa hem amen sarinen. Hem so isi odova ano amende, duboko, duboko andre, van ego, van mišljenje, van emocije. Jer identiteti tano samo jekh ideja, ako haljovea manga, so mangava te vaćerav. Jekh identitet kova amen stvorinaja le, na primer, Avdo, o anav dindo ma e samo da bi haljova amen ked phenea koj jum me, ali odova dindo ma e, me na jum odova. Ako dža dalje, o telo isto pozajminea samo ko akava sveto. Koristinea le, taman nane le više energija te funkcionišini, te mukea le, ovela jekhe dunjaja pale. Nešto so isi duboko andre ano tute, vičini pe nesar ultimatno consciousness, samvete, svest, kova cela kova univerzi ćeri, hem pakujmo jekh privremeno vreme andre ano tute. Hem odova so isi ano tute, isi ano mande, ki ludi, ki životinja, me verujnava ko odova. Hem, ako nekad ko životi osetinđan odova, me na valjani te sikavav tu moralna zakonja, ma mudar akale, ma ćer okolese lošno, jer tu džanea so isi ano tute, isi ano leste. Hem ano okoleste. Hem ako nešto valjani te sikljova jekh jekhestar, te manga amen iskreno. Bravo, bravo. Bravo. But šukar, but šukar muhabeti akava. Te manga amen. Aljam dži ko krajo, phenče, 1 sati hem diso nakhla, but sigate nakhla, puča ma baš o doktori te ovel hine amencar akate. Kako ši amen so le. Šaj ine poviše ando 2 satija ček te džam. Amen ka probina, ađahar sar so vaćerđam ke koncepti ka ovel lafi muhabeti, te ovel dži ko 1 sati, 1 hem 10 minutija, ađahar diso. Znači, čak hem o doktori ked ka ovela amencar sastipe. Izvini, nadinava da isto bilo so amen ćeraja lafi, na te ispadini da amen te vazda ja amen, ja te perava nekas avrijal ki publika hem da ne odova cilj. Da ne odova cilj. Hem bilo savo komentari pozitivno ili negativno, velkomen. Dobrodošli. Ba, nane amenđe, Ađahar, ađahar, sastipe amen pana te mekovela amen, sar ko mangela disavi jekh specifično tema te dla te ćera muhabeti, čekate momentalno dikhena amare Instagram profilija. Instagram, ja. Slobodno šaj te pratinen amen ote, te pisinen amenđe. Ako da tumen isi tumen nešto interesantno tema, amen te dola ki sledećo emisija. Amen teme isi amen. 1000 teme isi amen, ama šaj di jekh akutno tema amare amala so pratinen amen. Ja, ako ando 25 manuša 20 džene pisinena isto tema, onda ka dola odija. Ađahar, ađahar. Puštaljam dži ko krajo, već isi amen planija za i dujto emisija. Znači, Sefo, dali šaj te vaćere amenđe? Ja, me jedva dži ćerava. Jedva začero, dosta ćer. Inšala te na ćerena amenđe i korona, znači. Inšala te na. A ipak daraja, znači. A dobro, da, on odlučilo. Akava puti mora te dža. Aver, sastipe aver dujto emisija ka ovel 16. oktombar, i odova ka ovel ki Turska, ki Istanbul. Znači, ote ka te pokušina, ako isi amen sreća sa tehnikom, ili možda na tola ađahar, šaj ko di jekh krov, šaj ko di jekh, na džana kaj kuri ka resatova. Na diname ka završinela tehnička problematika so postojinena, ali Istanbul 16., inšala, ote ka snimina i dujto emisija. Ja, ka dikha amen te ćera diso najšukar so šaj. Ja. Em akala emisija ka džan samo jekh puti ko masek, sar so vaćerđum, sarine amen jam strevime, em sa ka vaćeraja ko volontersko nivo, znači so phenela pe, te ćera amenđe lafi muhabeti, ama likane. Te družina amen. A nikas te na dukhalo dobor baš ki džepa. So phenela pe. Emisija šaj te vaćera kratko, ko dosta interesantno ki Istanbulu, da šaj te phenav, slobodno kuvet, ave, pratime, ave amenca. Ave amenca. Jekh tikni tajna, šaj te... Apsolutno. Jekh tikni tajna, dali? Pa, može. Pa te phena, pa možda muzika ka ovel te nešto amenca, pa ka dikha. A? Uživo, a? Uživo muzika će dža. Ajde, sastipe. Super, odobor, amendar Romalen, oven saste sarine so pratien avdive akija emisija, nadinama hine tumenđe šukare, ko akava lafi muhabeti amen so ćerđam, ko portali Roma News isi pana emisije so vodinena o Andrijano, amaro phral, em o kako Neđo, isto isi le emisija. Baro selam. Oven saste sarine so dikhlen amen, dikhaja amen dži aver kurko. Pozdrav. Pozdrav, selam. Ćao. Muj